Bardzo serdecznie witam w programie Radia Chrystusa Króla, wielce czcigodnego księdza arcybiskupa Jana Pawła Lęgę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Do wieki wieków. Amen. Bardzo dziękujemy, że ksiądz podjął się omówienia dekalogu. Dzisiaj już przykazanie 4. Czcij ojca swego i matkę swoją. Bardzo prosimy. No właśnie, mamy 4. przykazanie Boże. Bóg, który stworzył świat, wskazał prawdziwe wartości, ażeby człowiek szanował Jego ponad wszystko. Bo Bóg jest dla nas i w życiu doczesnym najważniejszą wartością i w życiu przyszłym, na wieki. Dlatego mówiliśmy o tych 3 przykazaniach Bożych, które się odnoszą właśnie do Boga i tego, co Bóg dał w tych pierwszych 3 przykazaniach. I nasz stosunek do Niego musi być najważniejszy czym do wszystkich innych. Natomiast każdy z nas ma swoich rodziców, od kogoś pochodzi, oprócz Boga, który nam daje cząstki swego ducha i stajemy się podobni na Jego obraz i podobieństwo. Mamy jeszcze naszych rodziców, każdy swoich, którzy przekazują nam życie, tak jak Pan Bóg wskazał pierwszym rodzicom, Adamu i Ewie. Łudźcie się, rozmnażajcie się, napełniajcie ziemię, czyńcie sobie ją podaną. Rozmnażajcie się. I wiemy, że w każdej rodzinie, jeżeli wszystko idzie dobrze, rodzą się dzieci i każdy z nas przeszedł właśnie w taki sposób w jakiejś pewnej rodzinie i Pan Bóg, wskazując nam, że powinniśmy czcić naszego ojca i matkę, wskazuje nam, że po Bogu dla każdego z nas ojciec i matka są wartością niższą czym Bóg, ale ważniejszą czym wszystko inne, co mamy na świecie. I dlatego, kiedy Bóg chce nam wskazać na cześć dla naszego ojca i matki, to wychodzi z tego, że oni dają nam ciało cielesne, które jest mieszkaniem ducha, naszej duszy, a ta dusza pochodzi od Boga, ciało pochodzi od naszych rodziców, które nam przekazują właśnie to życie. Szacunek dla naszych rodziców powinien być u każdego z nas. Najpierw ze względu na to, że dali nam życie. I nieraz bywają, ktoś wychowa to dziecko, skaże gdzieś porzucone, różne jakieś sytuacje życiowe, wojny, katastrofy, przedwczesna śmierć rodziców, ale wszystko jedno, każdy z nas ma swojego ojca i matkę. Nie zważając na to, jak oni postępują w stosunku do nas, nie każdy rodzice mogą w doskonały sposób wykonać swój obowiązek ojca i matki. Niestety taka praktyka w życiu pokazuje nam. Tym niemniej szacunek dla naszych rodziców powinniśmy jako dzieci okazać. Mamy ich tylko jednego ojca i tylko jedną matkę, która nam daje to życie. Jeżeli szanujemy kogokolwiek, nawet naszego wroga, szanujemy i robimy jemu dobrze, to Pan Bóg nam odpłaci dobrocią. A jeżeli czynimy zło za zło, to otrzymamy zło. Jeżeli nawet nieraz mają dzieci pretensje do swoich rodziców, że ich wychowali tam, jakoś nie pozwalali im tego czy innego czynić w ich życiu, mają pretensje do swoich rodziców, ale wszystko jedno, dzięki im, rodzicom, to dziecko istnieje, ma istnienie. Bo jeżeli by tego rodzice nie chcieli albo nie mogli, tego dziecka by nie było. Nie byłoby mnie, nie byłoby pani Krystyny, nie byłoby każdego z nas, który będzie słuchał to opowiadanie o 4. przykazaniu Bożym. I 4. przykazanie mówi o tym, czci ojca i matki. Jest to pierwsze przykazanie z obietnicą jest ono, aby ci było dobrze i abyś był długowieczny na ziemi. Nawet tak, aż do tego. Jeżeli czcimy ojca i matkę, to nam może być dobrze w życiu. I możemy nawet długo żyć, bo szacunek, jak mówiłem, nawet dla wroga, robi nas szlachetnymi. Robi nas jak Bóg. Bo Bóg daje, że deszcz pada i na ogrody złych ludzi, i na ogrody dobrych ludzi. Pan Bóg jest hojny, ale jedni mogą Bogu podziękować za ten deszcz, a i drugi mogą jemu bluźnić. I tak nieraz bywa. Bóg ukazuje nam właśnie porządek tej miłości. Nasze rodzice jest tam najbliżsi. Dziecko powinno zachować szacunek dla swoich rodziców i być im posłusznym we wszystkim. Oczywiście, że rodzice ze swojej strony powinni nie nadokuczać, nie rozdrażniać swoich dzieci, nie robić im krzywdy, bo wtedy jest niewyregulowany porządek obcowania między ludźmi. Jeżeli rodzice dobrze wychowani, szczególnie wychowani dobrze w stosunku do Boga,
i stosunków między relacji ludzkich, wtedy oni przekażą zdrową, prawdziwą i pełną naukę dla swojego dziecka. Dziecko nie będzie potrzebowane wychowywać się ulicą, szkołą czy kimkolwiek innym, jakimiś różnymi ludźmi, być w adoptowanych rodzinach, a rodzice mu przekażą najwartościniejsze wartości. I to nie zależy od ich specjalnego wykształcenia, a zależy ich od reakcji do Boga objawionego i do ludzkich stosunków, które wypływają z tych relacji z Bogiem. Bo Bóg jest dobro absolutne i nic w nim złego nie ma. I Bóg to dobro chce przenieść na człowieka, na każdy jego czyn i tak od pokolenia na pokolenie, a żeby to dokształcało się, stawało się jeszcze więcej doskonalszym, jeszcze więcej dojrzalszym, a żeby ludzie poznawali Boga w Jego pełności, stawali się świętymi. I wielki obowiązek rodziców jest wychować dziecko właśnie szczególnie dla jego przyszłego życia, kiedy dojrzeje, stanie się samodzielnym, a żeby dziecko wiedziało, że ono nie tylko pochodzi od swoich rodziców, ono pochodzi od Boga. I do Boga musi przyjść z powrotem. Nie do kariery, nie do jakiejś partii, do jakiejś bandy, do jakiejś mafii, do masonerii. Ono powinno przyjść do Boga. To jego cel życiowy. Jeżeli rodzice praktycznie wskazują dziecku samemu tą drogę, to jeżeli nawet nie rozbywa tak, że dziecko się zablądzi, kiedy stanie dorosłym, wejdzie w jakieś powikłania w swoim życiu, że gdzieś tam na jakiś czas te konkoli i jakoś zagłuszą jego sumienia, to wszystko jedno, to co ją było założone w jego sercu i duszy, rano to pójdzie bez wątpienia. Ale jeżeli dziecko nie jest wychowane, że ono jest, że jego najważniejsza cel jest poznania Boga i osiągnięcia Go w tym życiu i na wieki, to dziecko wtedy całe życie będzie błądzić i będzie w jakiś sposób narzekać na swoich rodziców, że jemu czegoś nie dali. Wiemy, ile takich tragedii jest w dzisiejszym świecie. Również rodzice, jeżeli dobrze po Bożemu żyją w swojej rodzinie, dają piękny przykład swoim dzieciom. Tak powinno być. Jeżeli rodzice żyją w miłości między sobą, to dzieci nawet nie powinni być nauczani. Oni widzą to, co robią ich rodzice, jak oni szanują się między sobą. I to dzieci dorastają po prostu w atmosferze naturalnej, prawdziwej miłości i radości. A jeżeli oni widzą, że rodzice się kłócą, a mówią, że trzeba chodzić do kościoła, trzeba się modlić i trzeba dobrze robić, a widzą, że rodzice tego przykładu nie pokazują, oczywiście jest takie rozdwojenie jaźni u tych dzieci, które widzą oczywiste jakieś zło u swoich rodziców, nie wiedzą, co temu powiedzieć, jak odpowiedzieć swoim życiem na to wszystko, co widzą i co słyszą, co powinno być. I wtedy mają trudności potem na całe ich pozostałe życie. Dlatego jest ważne, żeby rodzice byli już dobrze wychowani w swoich rodzinach, a wchodząc w małżeństwo i rodząc dzieci, mogli przekazać właśnie właściwą naukę i Bożą, i ludzką. Rodzina chrześcijańska szczególnie, każda rodzina chrześcijańska szczególnie powinna troszczyć się o to, ażeby wskazać prawdziwą drogę do Boga. Bo żyjemy na tym świecie nie dlatego, żeby tylko żyć dla ciała, a żyjemy dlatego, żeby stać świętymi, jak Bóg tego od nas pragnie. I rodzina chrześcijańska, ona już jest inna, czym rodzina tylko ojciec, matka, dziecko. A rodzina chrześcijańska to jest jeszcze Kościół. Gdzie rodzina chrześcijańska, ojciec, matka, dziecko idą do kościoła, na modlitwy, do wspólnoty, spotykają się, rozmawiają, kształtują się w wierze, w doskonałości, niosą ciężary jeden drugiego. I w taki sposób oni kształtują się duchownie. Nieraz my mówimy, on tam do kościoła biega tak często, nawet przy księdzu tam się kręci, ale prowadzi siebie źle. Jeżeli ktoś prowadzi siebie źle, to nie znaczy, że ja powinien to robić. Pan Bóg nie zabrania czynić złego, a pozwala i nakazuje robić tylko dobro, każdemu z nas. Dlatego powinniśmy starać się nie tylko patrzeć, co ludzie mówią i robią, a jeżeli mamy to wychowanie w rodzinie, mamy zasady, powinniśmy dziękować swoim rodzicom, że oni potrafili nam ich donieść. I nie tylko słowem, ale jeszcze kiedy to w swoim życiu, to bardzo pięknie to wygląda. Dlatego Kościół, w którym się znajdujemy, on powinien kształcić nas i podtrzymywać ciągle sakramentami, modlitwą i za nas, i my za Niego, ażeby wzrastać wspólnie w dobro duchowne
i wspierać się nawzajem, ażeby nie zginąć w pojedynki. Są również rodzina i społeczeństwo może być, bo przecież my jako ludzie żyjemy w jakimś społeczeństwie. Państwo żyjecie w Stanach Zjednoczonych, to jest społeczeństwo. Jest państwo, ma swoje granice, ma swoje jakieś różne prawa i nakłada obowiązki na obywateli waszego państwa. Ja tu żyję w Polsce, jestem obywatelem Polski i podporządkowuję się prawom polskim, a nie prawom Stanów Zjednoczonych. Ktoś żyje jeszcze w innych państwach, podporządkowuje się tym prawom w tych państwach, w których żyje się. Oczywiście powinniśmy temu państwu, w którym żyjemy, i jakieś posłuszeństwo, nawet mówił apostoł Paweł, słuchajcie, co król wam mówi, bo on jest władcą nad wami. Ale każdym, kiedy król, czy prezydent, czy ktokolwiek inny mówi nam rzeczy, które nie idą wbrew naszemu sumieniu, wbrew naszemu zbawieniu, my nie powinni słuchać w sercu swoim takich postanowień i nie żyć według nich. Bo postanowienie Boże jest ważniejsze, które jest wpisane w nasze serce i duszy, i jest ważniejsze są różne ludzkie postanowienia. Wiemy, jest, jak w różnych państwach jest różne dyktatory, które wstawiają swoje prawa, które, skажем, odrzucając prawo Boże, stają się uzurpatorami władzy nad człowiekiem i nad wszystkim, co nas otacza, nad rzeczami materialnymi. Oni wyszukują sobie jakieś ideologii tylko dlatego, żeby sprzeciwiać się Bogu, wyzyskiwać ludzi, mówić im różne rzeczy, namiastki ich szczęścia jakiegoś ziemskiego, zabierając u nich pragnienia Królestwa Niebieskiego na ziemi już, a które powinno być jako wynagrodzeniem dla każdego wiernego Królestwem Niebieskim w niebie swoim Ojcem, Bogiem, Jezusem Chrystusem, który nas odkupił, który dla nas umarł, i z Duchem Świętym, który nas będzie oświecał przez całą wieczność. Dlatego płacimy jakieś podatki w swoich państwach, chodzimy do pracy, wzbogacamy to państwo, w którym żyjemy, mamy obowiązek bronić tego państwa, jeżeli jest napadnięte przez jakichś uzurpatorów. I to jest, kiedy to jest właściwe celi, które wspomagają to państwo i które jest posłuszne i woli ludu, który wybrał tych swoich kierowników tego państwa. Kiedy jest kierownikiem państwa, kiedy jest nie prosto władza jako banda jakaś, która, скажем, uzurpowała sobie władzę jednej partii, która będzie nawiązywać wszystkim ludziom uzurpatorskie swoje prawa, ażeby ludzie podporządkowali się im. Tak było w Związku Radzieckim. Tak niestety jest dzisiaj i na Zachodzie. Na Zachodzie, w Europie, w Stanach Zjednoczonych, kiedy państwo nieraz przez różne instytucje narzuca ludziom, że trzeba robić te rzeczy, które niewłaściwe, nie wpisane w sumienie człowieka prawem Bożym. Walczą z prawem Bożym i wtedy nawiązują prawo ludzkie, które jest raczej nie od Ducha Bożego, a od diabła. I to szkodzi naszej duszy. Takich praw nie powinni w naszym sumieniu my akceptować. Absolutnie. Również my jako społeczeństwo, jest ludzi, którzy cierpią na świecie. Jest ludzi, którzy, скажем, w drugich państwach jest wyrzucany za swoje poglądy. Dlatego widzimy, jak ludzie, emigranci są, przyjeżdżają z państwa do państwa, uciekają od jakichś prześladowań. Takich ludzi warto przyjąć, dać im możliwą pomoc, poprzez taką pomoc obraniamy im życie i dajemy możliwość rozwoju. To nie znaczy, że z nimi powinniśmy się zgadzać w ich jakichś innych wizjach świata, w ich jakichś pojęciach innych, ale powinniśmy szanować poglądy innych ludzi. Dzisiaj widzimy wrzawy lewicy na całym świecie, szczególnie zachodnim, w Stanach Zjednoczonych, w Europie, w tych rozwiniętych państwach, i tych ludzi, którzy trzymają się kurczowo tej prawdy, która pochodzi od Boga, oni ich przesadują. Oni przesadują dzisiaj. Oni mianują siebie progresiści, bardzo ważni, moderni. Oni idą do światłej drogi. Co to za droga? Szeroka przestrzeń, to prowadzi do piekła. Bez Boga droga to do piekła. A oni sprzeciwiają się nam, katolikom, którzy trzymamy się tych zasad. I widzimy dzisiaj prześladowanie, my jesteśmy właśnie przez te społeczeństwa.
taki walec idzie przeciwko człowieka, który ma zasady życia. A oni powinni szanować tych ludzi, bo te ludzie nie uczynią złego. A tych marionetek, których oni wychowali, tych zdrajców, których oni dali władzę, oni zawsze ich zdradzą. Jutro pójdą służyć temu, kto daje więcej. A ten, który uczciwy, będzie służył w prawdzie. Nigdy nie będzie robił zła ni Panu swemu, ni wrogowi swemu. Takich ludzi powinno być coraz więcej. Niestety ich jest coraz mniej. I to jest przyczyna tego, że państwa, w których żyjemy, poszli drogą bezbożności, walki z Bogiem i dlatego mamy to, co mamy. My znajdujemy się jak na morzu, w łodzi, która może zatonąć. A dlatego powinniśmy walczyć z tym wszystkim. Może nie powinniśmy brać się za broń, żeby walczyć z kimkolwiek. Na razie jakby nas jeszcze nie zabijają. Ale kiedy zabijają tak w Polsce, że prześladują, na świecie jest wiele zabitych chrześcijan, szczególnie w Syrii, w Afryce, w Meksyku, nawet w Europie zabijają. W Azji zabijają, bo skажем, widzą, że katolicy, księży zabijają, szczególnie bardzo tak prawdziwych, wierzących katolików, laików, tylko ze względu na to, że widzą w nich ludzi innych, prawdziwych, a nie mogą sprostać tej prawdzie, nie mogą za tym podążać i dlatego z nami walczą, bo odrzucili Boga, albo byli pozbawieni tego wychowania. Dlatego żyjąc w takich społeczeństwach, powinniśmy i modlić się za tych przewodników naszych, błogosławić im, czekać, że Pan Bóg jednak dzięki naszym modlitwom, wytrwałości i jednak wielkiej cierpliwości zdolny będzie i zmienić ich serca rano czy późno. Przecież Chrystus nie robił żadnej rewolucji, tak jak to próbowali robić z Chrystusa rewolucjonera w Latyńskiej Ameryce, kiedy była nawet w kościele katolickim teologia wyzwolenia, że Chrystus prawie był podobny do Che Guevary, do Fidela Castro. Nic podobnego. Chrystus taki nigdy nie był. Chrystus poddał się cierpieniu dobrowolnemu, dlatego, ażeby wykonując wolę Boga, zwyciężyć zło. To jest zadanie Chrystusa i to jest zadanie każdego z nas. A Chrystusa nie można sprowadzać do partii politycznej. I Kościoła nie wolno sprowadzać do partii politycznej. Kościół powinien być nad polityką. Kościół powinien być nad władzą. Ze względu na to, że ma specjalny obowiązek, idźcie, nauczajcie wszystkie narody i mówcie im, co jest dobre i co jest złe. To jest misja Kościoła. Niestety widzimy, że i dzisiaj, w naszych czasach, w których my żyjemy, jeszcze 70-100 lat temu ludzie nawet o tym pomyśleć by nie mogli. To, co teraz widzą, co się dzieje, na pewno w grobach przewracają się. I może dziękuję Bogu, że nie dożyli do tego zepsucia, w którym my żyjemy. I dzisiejszy Kościół próbuje podobać się światu temu zgnilemu, światu, który żyje bez Boga, który prowadzi do jakichś wartości, które nie są wartościami prawdziwymi, do szczęścia, które bez Boga nie może być, jak powiedziałem, prowadzi do piekła. Piekła już na ziemi, patrzę na to, jakie wojny, prześladowania, różne zabójstwa ludzi masowe, strzelanina, strzelają, skажем, gdzieś w Izraelu do ludzi jak do kaczek, a świat milczy, bo Izraelu można strzelać. A jeżeli ktokolwiek inny strzelił tam, jeżeli w Syrii Asad nie przymienił broni chemicznej, ale trzeba jego zbombardować, bo tak postanowili mocarstwa tego świata, to oni nawet nie czekając udowodnienia, jego zbombardowali. To jest podwójne standardy. Niestety my żyjemy w takim świecie. Żyjemy w takich państwach, nie mamy gdzie się podzieć, gdzieś musimy żyć. Nie będziemy sobie nory ryć w ziemiach i tam żyć nie wiadomo gdzie. Ale jednak wewnątrz siebie musimy być wolni od tych działań, tych państw i tych ludzi, którzy usurpowali sobie władzę, stali nad Bogiem i robią ze względu na to, że wzbogacili się na nędzy ludzkiej krwi, oni robią sobie władzę dlatego, żeby rządzić ludzi tak, jak im się chce. Jakaś część będzie żyć w rozkoszy, a reszta jak bydło będzie na nie pracować. Takie jest postanowienie dzisiejszego świata bez Boga. Natomiast wola Boża jest, żeby każdy człowiek jako obraz i podobieństwo Jego był szczęśliwy już i na tej ziemi, a szczególnie jako wieniec Jego szczęśliwości będzie szczęśliwa wieczność. Dlatego Kościół jako wspólnot nie może być rozpatrywana jako partia, ale dzisiaj niestety władcy tego świata wykupili sobie wiele biskupów, kardynałów za pieniądze, zepsucia różne,
doprowadzili do zepsucia różnego. Nawet papieża wciągnęli w te wszystkie rzeczy. I dzisiaj my jesteśmy w rozterce, ale kto ma zasady, nic jemu nie zaszkodzi. Bo Duch Święty będzie nas pouczał, co jest prawdziwe. Nawet jeżeli cały świat niech idzie przeciwko nas, to Bóg za nami. A Bóg jest ważniejszy i wyższy niż cały świat. Dlatego, bracia i siostry, jak ważnie wychować swoje dziecko w zasadach prawdziwych, niezmiennych, wiecznych, które jest pobudowane na fundamencie Boga. Wszystko inne, co jest pobudowane na piasku, albo chociaż nawet na fundamencie, ale z jakiegoś tam drewna takiego, to widzimy, jak czym to się skończy. Kiedy w Stanach Zjednoczonych są tornado, to widzimy, że po tych tornadach tylko pozostają fundamenty, a to wszystko rozlatuje się na cały świat. Rozlatuje się, nie ma jego. To tak jak w tym, jak w walcu, wszystko jest zniszczone, jak w miksterze. I tak będzie z każdym. A i ten, który trzyma się mocno Chrystusa, mocno Kościoła, prawdziwego Kościoła, prawdziwego Ducha Świętego, a nie jakiegoś od diabła pochodzącego, ten wytrwa wszystkie katusze na tym świecie i dojdzie do szczęśliwej ojczyzny. Co nam robić? Trzeba być posłuszny Bogu ponad wszystko. Nawet kiedy to nam przeszkadza w karierze, nawet kiedy nam to przeszkadza w jakichś innych planach naszych. Popatrzcie na tą Mary Wagner, która walczy z tą totalitarną systemem aborcyjną w Kanadzie, od więzienia do więzienia. Nawet Kościół katolicki milczy, papież z nią nie rozmawia, kardynałowie z nią nie rozmawiają, biskupy ją ignorują, świat katolicki milczy, a Bóg ją pamięta, ona jest bohaterką, bo ona walczy z tym złem, który pochodzi od diabła i diabeł ją ignoruje, niszczy. Nie lejemy wody na młyn diabła, kiedy milczymy, robimy jakieś pewne zło. Każdy musi zdać sobie rachunek sumienia. Jeżeli bombardują Stany Zjednoczone z Syrii, to my mówimy, no Syria to tam nie wiadomo gdzie, daleko, to tam zbombardowali 100 domów, no to jeszcze 50, jaka różnica. A jeżeli jakikolwiek terakt w Stanach Zjednoczonych, to jak my płaczemy, co się zdarzyło, jak to doszło do tego, a Pan Bóg może wszystko powrócić. Czy w Europie, która bombarduje Italię, a w centrum Europy, a fakty w Berlinie, w Paryżu, w Brukselu, wtedy oni zaczynają myśleć. A kiedy coś daleko, to oni o tym nie myślą. To jest podwójne standardy i to jest niewychowanie w prawdziwym Bogu. Nie mają pionu, nie mają kotwicy, nie mają za co się uchwycić. I dlatego próbują zniszczyć sobie podobnych tylko ze względu na to, że oni mają inne myśli i inaczej czynią. Pamiętamy, jak to było z apostolami w czasach Chrystusa Jezusa, ze świętym Szczepanem, kiedy Żydzi byli wściekli na Stefana za to, że mówił, że niebo widzę otwarte, że widzi Chrystusa po prawicy Boga. A oni wrzeszczali na niego, brali kamienie, zabijali jego, ażeby nie słyszeć tego jego życia w łasce Bożej. Bo byli od zła, zło czynili i chcieli dalej żyć we złe. Dlatego się nie dziwmy, dlaczego świat dzisiaj jest taki. Pismo Święte Starego Testamentu mówi tak: kogo Bóg kocha, tego karze. I nie ma dobrego ojca, który by nie karał swoich dzieci. Znaczy Bóg nie ustanowił dlatego, żeby karać dzieci, tam bić ich, maltretować i wszystkie inne rzeczy z nimi robić. Nic podobnego. Ale Bóg dał, nawet kiedy do nas mówi, do naszego sumienia, kiedy nam coś chce się zrobić innego, chce się zgrzeszyć, a Bóg mówi do naszego sumienia, jakby gwałci nas w jakiś sposób. Mówi nam, nie wolno tego zrobić, a my chcemy to zrobić. My chowamy się od Niego. Chowamy się gdzieś tak, żeby niby nas nie zauważył Bóg, a od swego sumienia nigdzie nie odejdziemy. Bóg nas jakby w jakiś sposób przesaduje, ale to dla naszego dobra. A diabeł nas nie przesaduje. On mówi, wiesz, rób to wszystko, to dobre, to dla tego ciała, tak robią wszystkie. Diabeł nie zależy od naszego zbawienia. Dlatego on jest inny. I on mówi, róbcie wszystko. A wtedy my mówimy, a przecież i księża tak robią, i biskupy tak robią, i kardynałowie, homoseksualiści, i te jeszcze taki, a ja co gorszy? Nie, ty musisz być lepszy, a nie gorszy. I ja muszę być lepszy. Ja muszę stać po stronie mego zbawienia. A to jest ważniejsze, niż po stronie mego zepsucia i życia na wieki z diablem. Nie do tego jestem stworzony. Nie powinien iść niewłaściwą drogą. Dlatego czwarte przykazania mówi często do rodziców. Ale rodzice, które takimi stają się, czy już i są,
Jeżeli byli posłuszni swoim rodzicom, to wtedy jest ciągłość wychowania. Babka, prababka, dziadek, matka, ojciec, rodzina wychowują to dziecko w tej atmosferze miłości. Pokazują mu te wartości ważniejsze. Wszyscy z nas wspominają te stare czasy, jak to było, jak była prostota między ludźmi, jak jeden drugiemu pomagali, jak jeden drugiemu nie tak zazdrościli jak dzisiaj, już mają więcej, ale jeden do drugiego w łyżce wody wtopił, bo stracili Boga i tylko o wartościach mają być nic dzisiaj i teraz i coraz więcej i więcej od sąsiada. Niech sąsiadowi wątroba puchnie dlatego, że ja mam więcej. Ja się cieszę z tego. Nie ja się cieszę, ale tak ludzie tak żyją, takiego pragnienia mają. A to jest niewłaściwe. I dlatego, kiedy mamy to wychowanie prawdziwe Boże, to wtedy będziemy posłuszni naszym rodzicom. Żadne kataklizmy życiowe, te wszystkie izmy, zepsucia, które diabeł wprowadza na świat przez ludzi swoich, a może wprowadzić przeze mnie, że ja jutro pójdę przeciwko Bogu, przeciwko zasadom, ja też mogę być zepsutym i też głosić złe rzeczy. I tak wiele dzisiaj takich biskupów, kardynałów i papież się wciąga do tego. Niestety biedny papież wciąga się do tego zła i głosi herezji. I wtedy ludzie nie wiedzą co robić. Ale dzisiaj niestety, wbrew wszystkiemu, najwięcej tych prostych ludzi, tych katolików, laików jest nawet ważniejszy, niż wielu biskupów, kardynałów i z papieża razem wziętych. Niestety, powinno być na odwrót. Powinni pasterze paść owcy, a nie owce pasterze. A pasterze zaniedbali swoją pracę, zaniedbali dobrego wychowania swoich parafian. Biskupy, kardynałowie i papież też cicho umywa ręki, nie wypowiada się w obronie Chrystusa i Kościoła, a daje wolną rękę dla liberałów, róbcie co chcecie. A to nie jest od Boga. To jest od diabła wszystko. Jeżeli mamy taką postawę, to nic nam nie zagrozi. Niech cały świat upadnie, niech wszystko, co się będzie działo straszne i spotka nas, to Bóg jest z nami, a kto w Nim żyje, ma zmartwychwstanie. Taka jest czwarte przykazanie Boże. I bracia i siostry, jak pójdziemy taką prawdziwą drogą, właśnie posłuszeństwo Bogu jako najważniejszemu Ojcu, a mamy przykład w Chrystusie, który to wszystko uczynił wolą Boga, naśladujmy Go i mamy Ducha Świętego, który nas oświeca w tym życiu, ażeby widzieć, gdzie jest zło, gdzie jest dobro. Ażeby słyszeć, gdzie jest powietrze miłe i śmierdzące, to dlatego mamy nos. A jeżeli ten nos jest chory, to my nie słyszymy nic, gdzie to powietrze jest zepsute. Dlatego jeżeli mamy zepsute sumienie, nie słyszymy, gdzie jest prawda, gdzie jest zło. Dlatego jak warto to sumienie kształcić, trzymać mocno w tych zasadach Bożych przykazań. Amen. Chylimy czoło przed księdzem arcybiskupem. Jesteśmy pewni, że Pan Bóg dał nam księdza na te trudne czasy, żeby nas prowadził i żeby wyrywał diabłu duszę. Dziękujemy, że ksiądz z miłości do nas, w trosce o nas, głosi tutaj prawdę i pragnie nas ratować. Serdecznie Bóg zapłać. Niech służy na chwałę Boga i dla mądrości i wzrastania w łasce Bożej tych, którzy dzisiaj chcieli posłuchać tego, z czym z Nim podzieliłem się w obfitości mego serca. Dziękujemy i prosimy jeszcze o błogosławieństwo. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Amen. Z Panem Bogiem. Z Panem Bogiem. Bóg zapłać. Ksiądz arcybiskup Jan Paweł Lęga omówił czwarte przykazanie Boże: czcij ojca swego i matkę swoją.